Um poeta distante di tudu. Ora, viva pesoal, modi nhor sta? Tudu trankuilu nada kabuli? Ah, bu debe sa ta pergunta kuzê ki sta ta toka na intro. Kel-li é Jay Cent ku tema Dexa Bai Na Tempu. Es múzika ta faze parti di prujetu Kriol Stars di Kila Tempu. Sta mutu fixi, ben fixi mesmu, N ta konvida-u a txeka. Ta agradese pa tudu ki N tene Di prinsípiu pa nha família Obrigadu dja mi kila ténpu Pa un stréla ki sénpri ta brilha Ta kridita ma un dia N ta vense Ku kes kéda N ta fortalese. I sen perde ténpu dja bu sabe ma bu debe kalka dedu na gostu, inskreve na kanal si inda bu ka inskritu, bu sabe. Bu sta na kel prugrama prifiridu di bo, Novidadi Kriolu! Ami un filósofo no, un pensador oh no Ami arkitetu hip hop terra ma ka sei suripar Ami é un jéniu oh no, 50 Cent oh no Ami é futuru hip hop terra N ka sa konta mintira. Lost Boy é novu videoclip di PRV Beat. Es múzika ta ritrata un mininu ki sa ta pasa pa diprison. Videoclip dja sta ta sirkula na YouTube. Nhos txeka. Sta da-m friu, N ta abrasa nha travesseru Sta-m kalor, N ta entra bós txuveru Cause I'm a lost boy, living in my own mind. Nes Game é más resenti trabadju di Fidjus Kriolu. Videoclip des tema dja sta ta sirkula. N ta traze-u un txerinhu su fika ku gostu di sabi, bu ta panha-l na YouTube. Na es game dja nu ben, dja nu ben, dja nu ben Na, na verdadi es ka ta kurti ó kes obi no som É mi ku nha manu Willy, é nos ki sa na via. Da Live traze-nu videoclip di tema Omi Tene Medu. N ta kunvida-u a odja un txerinhu y dipos dja bu sabe undi ki bu ta atxa-l. Inda omi sta raliadu ku rasismu. Es txona kes ki ta mostra superioridadi. Ya, ten verdadi, ma ten mintiras di verdadi. Kudadu manu pa ka ser mas un omi kumun. Imortal é provavelmenti prósimu trabadju di Hélio Batalha. El sta na terenu ta faze kapitason di es videoclip ki brevimenti ta sta na bu odju. Primários di humanidade, Homis provoka kalamidade, Rivalidade, futilidade, Destrui base nos sosiedade, Barbaridade, pa tudu parti, Sen amizade na kes sidade. Falandu na Hélio Batalha foi dizafiadu pa un artista, un artista la di Soncente, tera di Kid Bones, izatamenti, Kid Bones, kel joven rapper ki faze Cabo Verde korda oji ao son di Era Uma Vez Sofia, un diss ke manda pa Wise Henrique y múzika sa ta da ki papia. Y Hélio Paris riaji sobri es tema, tanbe e dizafia Hélio Batalha y kes otus rapper tanbe pa entra nes game. E ta fla mi tinha sodadi des batalha, mi gosta mesmu des ajitason. Nhos txeka. Mi ki N ta dizeba un koza, amigu, mi N sabia di bo talentu, N ve ku e talentosu, ma o kapasidadi di resposta inkrivel, i mas nice tudu is é purki bo difende tudu ken é ki ta li nes movimentus, é ki ta diaza ta insentiva jovens, é ki ta diaza da maltas un speransa di koza midjor pa manha. Pa txar-te parabens pa ser metamorfose, e a Hélio Batalha, bo tanbe, Marco, bo di tudu inkriveis i pa mi era suposto kualker pesoa ki ta ben di novu juntá bzot i fazê koizas avansá i pa maltas influensiá ser pesoas midjor i ken ta fazê ao kontrário el ka merese sta djuntu ma maltas na movimentu bo é fudidu nega. Mi n gostá, mi n gostá, ka ta mais ninguém pa ta mais nada não, mas mi ta graça dos move li sim acontecer na rap game, man, quem tá com saudade, mi tá com saudade de criolada, mi crê só tá, só tá, só tá, só tá, é mi boca tá dizer nada. I bo, kuzê ku sa ta atxa des ajitason? Bu sa ta gosta? Tanbê ta faze bu stilu? Dexa-m sabe na komentáriu i dexa la tanbê dikas di prósimus vídius ki nu pode traze-u li. Nu ta kontra na Novidadi Kriolu. One love!